Уӕлахизы бӕрӕгбон адарддӕр ӕрцыд концертон программӕ, кӕцы сорганизаци кодта нӕ культурӕйы министрад. Мӕгуырау боныгъӕдмӕ нӕ кӕсгӕ театралон фӕзуат ӕрӕмбырд дзӕвгар адӕм. Алкӕмӕн дӕр уарзон ӕмӕ зынгонд хӕстон азты зарджытӕ сыхӕст кодтой нӕ республикӕйы эстрадон зарӕггӕнджытӕ. Уазал изӕры ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодтой концертуадзӕг Саппиаты Залинӕ, зарӕггӕнджытӕ Тасойты Игорь, Гатыгкоты Нинӕ, Харебаты Марта, Пӕрӕстаты Анна-Мария, музыкалон къорд Симпатико ӕмӕ ӕндӕртӕ. Моя ладонь превратилась в кулак. И скоро до огня. Концертмӕ кӕсджытӕн сценӕйы раарфӕ кодтой сӕ уарзон зарӕггӕнджытӕ, райхъуыстысты куыд Уӕлахизы боны цытӕн зарджытӕ, афтӕ ма ирон эстрадӕйы хиттӕ дӕр. Бӕрӕгбонон концерты ма райхъуыстысты дыууӕ ног зарӕджы, кӕцыты сценӕмӕкӕсджытӕ фехъуыстой фыццаг хатт. Уыдонӕй сӕ иу сыхӕст кодта нӕ республикӕйы сгуыхт артисткӕ Гатыгкоты Нинӕ. Зарӕг ахӕм номимӕ паддзахад Алани у патриотизмы, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинады ӕмӕ ирон традициты фӕдыл. Государство Алания, это каждый из нас, это ты, это я. Освети достояние, процветай снов, родная моя земля. Дыккаг зарӕг та сыххӕст кодта къорд Симпатикум. Зарӕггӕнджытӕ азардысты зарӕг Привет. Текст автор Гӕбӕраты Алзира уый сӕрмагондӕй ныффыста Уӕлахизы бонмӕ ӕмӕ нын йӕхӕдӕг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ ныффыста Иорбаттӕн. Музыкалон къорд Звездный юг-ы зарджытӕн сӕ фылдӕр сты патриотон хъомыладыл, уымӕн ӕмӕ нӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ацы темӕ у иуыл ӕввахсдӕр. Холодной ночью до рассвета Я не устану песни петь тебе, Мой друг, моя надежда. И через годы я скажу тебе привет. Артисттӕн бантыст ӕрӕмбырдуӕвджыты бӕрӕгбонон зӕрдӕйы уаг ноджы сырӕзын кӕнын. Концерты фӕуды мадзалмӕ ӕрбацыд республикӕйы президент Бибылты Анатоли. Уый ма ноджыдӕр иу хатт бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕсты быдыры чи фӕмард, уыдонӕй иу дӕр мӕлын нӕ фӕндыд. Фӕлӕ уыдон сӕ цард рауӕлдай кодтой, цӕмӕй мах ныры рӕстӕджы цӕрӕм сӕрибар бӕстӕйы ӕмӕ сабыр арвы бын. Наша маленькая Осетия, именно южная его часть, потеряла в войне более 18 тысяч наших с вами земляков. Мы должны понимать, что они были 18-летние, 19-летние молодые ребята, у которых не было семей, у которых была дальнейшая жизнь, которые должны были творить, созидать. Но враг не оставил им возможности для выбора. Они выбрали защиту своего государства, Великого Союза Социалистических Республик. Мы та сила, которая будет добиваться, чтобы больше фашизма не было. Это наш День Победы. Это мы, поколение, которое гордимся своими предками. Это мы, потомки победителей. С праздником, друзья! С праздником! И чтобы каждый день для нас, для всех наших друзей приносил только одни победы. Уӕлахизы бон афтӕ никуы банысан кӕнынц ӕмӕ ма райхъуыса Лев Лещенкойы зарӕг День Победы, кӕцы театралон фӕзуаты ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иумӕ сыххӕст кодтой традицион бӕрӕгбонон салюты зӕлтӕм. Дружно все! День Победы! День Победы! День Победы! Цоциты Фатимӕ, Цоциты Марьяна, Хъоцыты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информаци рауагъд абон.